This was all. Wah. Nela mai siya. Nela kan này bốc suit kha. Tin khazar tam kha, tin khazar tam. Thế patla bu con mo. 200 gram phát hiện nó penuyo suit kha. Azang original. Ha ai ang le tong. Wala 2,500 there. Ram kuri kuri. Ha em kon chai ka pen ka tin ha kon chai wa the ang ri nai. Rang sekru. Rang le kuri apa problem lem cio na kucung. Oh. No bara suffering problem lem cio. Safar tu se oh. Beja se edit center Oh. edit Edit center ang le register se. Ha. Oh. Oh step si mayu na. Oh. Mai tak siya. Batta ke mo ba ngi si print thau. Ba le mak sa mo yak ba su. Ma phung ya le ba su le. Action lai.